Bir varmış, bir yokmuş. Gecenin yavaşça çözülmeye başladığı o sakin sabah saatlerinde odaya ince bir ışık bırakıyormuş. Perde aralığından süzülen bu soluk aydınlık oyuncakların kenarlarını belli belirsiz ortaya çıkarıyor. Odanın her köşesine yumuşak bir huzur yayıyormuş. Ve bu dinginliğin içinde küçük çocuk yatağın kenarında otururken içinden geçen değişimi ilk kez bu kadar net hissediyormuş. Karşısındaki duvar başkaları için sıradan bir boşluk gibi görünüyormuş. Ama onun içindeki bu boşluk yıllardır yanında olan görünmez bir dostun yeriymiş. Çünkü o arkadaş bazen hafif bir ışık gibi belirir, bazen sadece bir sıcaklık hissi bırakır. Ama en çok da sessizliğiyle onunla konuşmayı bilirmiş. Ve çocuk bu varlığın orada olduğunu hiç sorgulamadan doğal bir şey gibi kabul edermiş. O sabahın içinde alışılmışın dışında bir durgunluk varmış. Sanki zaman biraz yavaşlamış. Odadaki hava beklemeyi seçmiş gibi ve çocuk bu sessizliğin içinde bir şeyin değiştiğini anlamaya başlamış. Ama bu değişimi korkuyla değil, daha çok anlamaya çalıştığı bir hisle karşılıyormuş. Zihninde birlikte geçirdikleri anlar yavaşça beliriyormuş. Karanlık gecelerde yanında duran o sessiz varlık, hiçbir şey söylemeden dinlediği anlar ve yalnız hissettiği zamanlarda içini hafifleten o görünmez dostluk bir bütün halinde hatırlanıyormuş. Ve çocuk ilk kez bu anıların kaybolmadığını, sadece başka bir yere taşınacağını sezmeye başlıyormuş. İçinde beliren bu farkındalıkla birlikte karşısındaki o görünmez arkadaşın varlığı değişmeye başlamış. Artık odanın içinde duran bir figür gibi değil, daha çok içinden gelen bir his gibi hissediliyormuş. Ve bu değişim ani ya da keskin değil, yavaş ve doğal bir dönüşüm gibi gerçekleşiyormuş. Çocuk bu anın bir son değil, bir geçiş olduğunu anlamaya başlamış. Çünkü eskiden dışarıdan gelen o cesaretin artık kendi içinden yükseldiğini fark etmiş. Korktuğunda yalnızca etrafına bakmak yerine gözlerini kapatabildiğini ve o tanıdık hissi yine bulabildiğini hissediyormuş. Odanın içindeki ışık biraz daha artmış. Duvarlar ve eşyalar daha belirgin hale gelmiş. Ama çocuğun baktığı yerde artık hiçbir şey görünmese de o yerin tamamen boşalmadığı hissi devam ediyormuş. Sadece bakılması gereken yerin değiştiği anlaşılmış. Zaman bu farkındalıkla birlikte daha da yumuşamış. Düşünceler yavaş yavaş azalmış. Zihnin içindeki hareket yerini daha geniş ve daha sakin bir boşluğa bırakmış. Bu boşluk eksiklik hissi vermek yerine yeni bir huzur alanı gibi yayılmış. Çocuk artık bir şeyi tutmaya çalışmadan orada kalabildiğini fark etmiş.
Çünkü bazı şeylerin kalması için tutulmasına gerek olmadığını, bazı bağların mesafe değişse bile varlığını sürdürdüğünü anlamış. Nefesi fark edilmeden daha yavaş ve derin bir ritme geçmiş. Her nefes alışında biraz daha gevşeyen, her verişinde biraz daha rahatlayan bir beden hissi yayılmış. Ve bu yavaşlama yalnızca bedende değil, zamanın akışında da hissedilir hale gelmiş. Göz kapakları ağırlaşmaya başladığında bu ağırlık bir yorgunluk değil, bir rahatlama hissiymiş. Sanki uzun süredir taşınan bir yük gibi bırakılmış. Yerine yumuşak bir hafiflik gelmiş. Dışarıdaki sesler uzaklaşmış. Odanın içi daha da sakinleşmiş. Ama çocuğun içindeki o tanıdık sıcaklık daha da çok belirginleşmiş. Ve bu hissin artık kaybolmayacağını, çünkü artık kendisinin bir parçası olduğunu anlamış. Gözlerini tamamen kapattığında uyku bir anda gelen bir şey gibi değilmiş. Zaten içinde bulunduğu bir halin derinleşmesi gibi hissettirmiş. Ve tam o anda çocuk aklından çok küçük bir düşünce geçirmiş. Artık korkarsa ne yapacağını biliyormuş. Yalnız hissederse nereye bakacağını biliyormuş. Ve bu bilmek ona içten gelen küçük ama güçlü bir güven vermiş. Yorganın altındaki sıcaklık onu yavaşça sararken çocuk içinden sessizce şunu hissetmiş. Aslında ben hiç yalnız değilmişim. Ve bu düşünce kalbinin içinde küçük bir ışık gibi parlamış. O ışık eskisi gibi odanın karşısında durmuyormuş artık. Çocuğun tam içinde, kalbinin ortasında sıcacık ve sakin bir şekilde duruyormuş. Ve o ışıkla birlikte sanki biri hala onun yanındaymış gibi. Ama bu sefer dışarıda değil de içindeymiş gibi hissederek yavaşça, çok yavaşça uykuya dalmış. Rüyasında eski arkadaşıyla tekrar karşılaşmış gibi olmuş. Ama bu sefer karşısında durmuyormuş. Onunla birlikte yürüyormuş. Sanki hep oradaymış gibi, hiç gitmemiş gibi. Ve çocuk rüyasının içinde bile huzurluymuş. Şimdi uyku vakti. İyi geceler, tatlı rüyalar.